Shalom. Selamat hari Minggu ma tuhita saluhuna. Adorang so kita mulai acara parminggota. Martang yang mahita di bagasar rohat tabi. Amin. Ta puji Tuhata. Mari dehita siap buku de nomor 574 ayat seda 1 ayat 3. Hite-hite goarani debata ama, dohot goarani anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarani tod di porbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Saitangihon masuarakku ale Jehovah, molo jauh-jauh ahu, didok rohakku homandok, lului hamu mabohikku, atong bohimma nahulului ale Jehovah. Say unang mata bunihon bohim maradokpon ahu, Jehovah rupanondangi diau dohot hatuauku. Tung mida ise ma mabiar ahu, Jehovah do partanobatoan ningolukku. Tung mida ise ma au bihaton, haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan amanami na di Banua Gijang usehom matodim na badiai dohot hapistaran nasian hoi tusaluhut huriam asalam rara jalalam hot hatam na badiai di tonga-tonga ni hamion lehon mahiras ni roha di naposom na majamitahon hatami asalam pita jalalam gadda huriam na badiai patotong mahuhut rohanami mangoloiho sahat ro di ujung di bagasan haporsiaun nature marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari tehita sabukwe de nomor 202 ayat seda. Amen.
Tuhan hamuma patik ni debata ima patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon unak ko manakko dia do lapatan ni oddo. Ikko dia biari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo madobo hepeng ni dongan jolma manang mabahin bisuk-bisuk mangalasupon buniaga ikon si pangadaun ni rohatta do artani dongan jolma jala si ramono tottong atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaun naumbar tupatik mi amin. Ta puji Tuhata marede hita siap buku de nomor 722 ayat seda dohot 2. Tatopoti madosakta tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatudosan para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami na gudangi. Di bagasan hajahatod do hami tubu jalandang adong haporsyaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manit bilsian akka dalanmu. Masay gudang do pangalasyon nami di patikmu, alay ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham, say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalasyon nami, say ingot mahami humbartu asi ni roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
Laos ta bigima hata baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosatta. Alani pangalusiotta do ubahina tertulang Kristus jala binahin ni hatatotta do ibana mabugang. Ape tu ibana picca-piccang perhitian ni hasangapotta jala binahin ni bungang na malum tahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhan ta mari dehita siap buku de nomor 452 ayat seda. Tangihon hamuma hatani debata ima turpuk ebistel di minggutta sadarion minggu eksaudia imana tersurat di buku Yohanes 5 mamuka sian ayat seda 1 ayat sia. Salpuni adong ma pesta ni halak Yahudi jadi nakok ma Yesus tu Jerusalem. Jadi adong ma di Jerusalem dilambungi abangan biru-biru paridian sada nama goar besta ado di hata heber 5 do koso-koso di sisi. Marpahead do disi torop halak nahatsitan nama pitung nasarion na tiarapon akka na paimahon hagugutsang ni aiki. Alai susuani debata berkuat marombas sombas tubagasan paridian di mangusan aiki. Asana parjolo bomot dihangusan ni aiki. Gawe malundo manaria pesahit malohot tibana. Alai adong madisi sahalak naung 30 tahun liling na marsahit. Ida Yesus gana peyak disi jara di botoma nang kolarele gana nasi gabe nina namanduk ibana naing malumho. Jadi di dok na marsahit ima mangalusi ibana
Iale Tuhan dang adong parhuauku na manugu ahu tu paridiani dihagugutsang ni aiki ay madok rodo pe ahu nunga dijoloni na asing ahu nijur. Dului na Jesus mamandok ibana hehe mau hindak malaike mardalan mau. Jadi pitor hisarma jolmai dihiddat malagena laos mardalam ma alai ari sabat do toho dina sadari ido sahatna mertua do akan atumangihon hatani debata jala nauk teopsa. Amin. Tapuji Tuhatta, mari dehita siap buku de nomor 407 ayat 1 sahatu ayat 2. Hati dakon maha porsiaw tai songonani hati dakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pargugo naswa tudusan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai iman tinuhun ni si Maria naga-begabean siato di porbadia adorang suhabubuhan iro Tuhatta na tumaun na bernit di panguman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubuno toru dung ditanam na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudrut siamun ni debata jahoba amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pa imamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ito di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate dohot dianguluan na suara sudah. Amin.
Horas marita salukna manginang. Tikting na masa di minggu ta sadarion. Guar ni minggu sadarion ima minggu ek Saudi. Dohok topik minggu di tangihan debatado jauh-jauh ni partigor. Bagi paduahon parhobas di hari minggu sadarion tanggal 20 Mei 2022 boy mata bereng di Warta Jemaat. Apa toluhon tikting namasa apa jolo pelian tujolo sadarion minggu tanggal 20 Mei 2022 huriata papungu peliodo tujolo si pasatota tu ulaon pengembangan masyarakat HKBP pusat sialani tapasahat ma pelian na dumenggan napa duahon parningotan hasasaur nitod di Parbadia na parjolo di hari Minggu tanggal 5 Juni 2022 ima pista parjolo parningotan hasasaur nitod di Parbadia manang Pentakosta pertama di patupa tulu hali parmingguan manogot pukul 6.30 arian pukul 10 dohot botari pukul 10 pitu wib laos papungu pelian tujolo dohita tu pakta tu ulaon pekabaran Injil HKBP pusat sialani tapasahat ma peliata naduminggan di hari Senin tanggal 6 Juni 2022 ima pesta paduahon parningotan hasasaurni to di Perbadia di patupa sahali parmingguon ima pukul 20 wib jala akakor asa mangisi di parmingguan pesta Pentakosta paduahoni laos papungu pelian tujolo dohita tu pakta tu ulaon keadilan perdamaian keutuhan ciptaan manang KPCK sialani tapasahat ma peliata na dumenggan patoluhon namar bagas tikting paduahon di hari Rabu tanggal 1 Juni 2022 pukul 8.30 wib di HKBP Taman Mini Resort Taman Mini Jakarta di patupado pamasumasuon perbagason tu anak dohot boru ni huriatta ima Franz Martin Hasiholan Lumban Raja sarjana kelautan anak ni Amatta Bistok Lumban Raja tubuh ni Natta Lastaria boru siahaan sian huta Jalan Haji Buang RT 7 RW 5 Lubang Buaya, Jakarta Timur, ruas ni HKBP Taman Mini, Resort Taman Mini, Distrik Walu, DKI Jakarta. Dohot Orwana, Clarissa Sondang Irene Boru Tambunan, Sarjana Informatika Komputer, Boru ni Amatta Insinyur Ricardo Mulyano Tambunan, Tubuh ni Inatta Situadonna Tiurma Rosemary Boru Tarihoran. Sian Huta, Jalan Melati nomor 120, Komplek Barata, wilayah kanan. Ruas ni HKBP Harapan Jaya, Resort Harapan Jaya, Distrik Sapulusia, Bekasi. Napaupaton, ruas napidda. Mamuka minggu sadarion tanggal 20 Mei 2022, keluarga ni Amatta Herman Tua Sibarani, Inatta Junita Boru Nenggolan. Dohot sahalak dak danak bawa dohot 2 halak dak kenak boru-boru sian huta Perwirajaya nomor 41 RT 2 RW 12 wilayah Galilea pidda tu Gereja Pentakosta Mangseng Bekasi tatangnya kon mana sida asa gabe ruas naburju di huriai palimahon padidion nabadia di hari Minggu tanggal 5 Juni 2022 pato paon ni huriatta do padidion nabadia tuaka yanakon ni huriatta tuaka natoras ni dak danak nanang tardidi asa Roma marguru tardidi di hari Kamis tanggal 2 Juni tahun 2022 pukul 10 pitu wib di Garejaon Laos Mabuan Suran Pengantar sian situa wilayah nabi napaonopon boa-boa pargatian jam parminggota laho patupahon partikian parminggion na dumenggan
hobartu parmasuk ni ruas dohot natoras dana sikola minggu alani i marhite hasil selmor pahalado ni huriatta dipatu pama pergantian ni jadwal parmingguan ima parmingguan manogot bahasa Indonesia na masuk pukul 7 gabi digati ma masuk pukul 6.30 wib parmingguan dana sikola minggu masuk ma pukul 8.15 wib sian na pukul 8 wib pertukaran jam permingguan parjolo dimulai minggu tanggal 5 Juni 2022 alani i dipatu pama boa-boa marhite akka parhalado wilayah ganup marhite wea grup wilayah dohot marhite tikting ni huriatta tatangyakon ma pertukaran permingguani asa boy mardalan dengan dohot pangsangapon guarni itu hatta papituhon sosialisasi permingguan danak sikola minggu huriatta permingguan sikola minggu huriatta patupahon permingguan sikola minggu di wilayah Eprata dimulai permingguani hari Minggu tanggal 5 Juni 2022 dibaheni di patupa huriatta sosialisasi marhite tikting ni huriatta tanggal 20 Mei 2022 tatangnya koma permingguan sikola minggu di Rawapasung asa mardalan doho denggan pawaluhon partangyangan wilayah di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 31 Mei dohot tanggal 1 Juni 2022 songon nasopal patupaun ni huriatta do partangyangan wilayah nama ringanan di Garejaon masuk pukul 20 wib alani ini sosohon ma tusudi ruas ni huriatta asariaro maddohoti partangyangani di hari Selasa wilayah Judea Sion Galilea Jerusalem dohot kanan nama kasuhuton partangyangani ima wilayah kanan di hari Rabu wilayah Bethlehem Efrata Jetun Hermon dohot Nasaret nama kasuhuton partanyangani ima wilayah Nasaret. Napasiyahon bajar seksi perempuan. Marhite tikting ni huriatta tanggal 15 Mei 2022 seksi perempuan HKBP Harapan Jaya patupa bazar tu program gerakan Rp5.000 perempuan HKBP sipasahaton tu dana pensiun HKBP pusat dohot panitia pengadaan sarana parkir dohot dalan. Bazar dimulai di hari Minggu tanggal 5 Juni 2022 dohot menu si panganon adong migomak tauco terong medan saksang besada babi kecap ayam padar babi panggang kue talam pinanggido matu sudi ruas ni huriatta laho mandukung dohot makubungi inang nyonya hutagalung boru hutahayan adong do hapena tertera di warta untuk yang open po tatangyakon ma jala tadukung bazari asa mardalan do denggan pasapuluhon perpunguan ama HKBP Harapan Jaya di hari Jumat tanggal 3 Juni 2022 pukul 10 wib saat Rodi Nasidung maringanan di gereja HKBP Harapan Jaya seksi ama HKBP Harapan Jaya naing patupahon perpunguan bersama pinangido matu sudi ama asa dohot maddohoti perpunguani tiktingon ma nagabe undangan resmi pasapul sadahon panitia pengadaan sarana parkir dohot dalan sadarion Minggu tanggal 20 Mei 2022 dung sidung majah warta jemaat parminggun pukul 10 panitia pengadaan sarana parkir dohot dalan naing pasahaton informasi hasil rapat panitia dohot ruas nah di hari Kamis tanggal 26 Mei 2022 dohot progres naung mardalan nah bagian paupaton parhepengon ni huriatta di hari Mingguon boima tajaha didikting saldo kas ni huriatta per tanggal 20 Mei 2022 huria dohot diakoni 220.176.836 rupiah
Pusat sia juta 47.500 rupiah. Pembangunan 2.400.000 rupiah. Transistoria 2.400.000 rupiah. Sarana parkir dohok dalan 5 juta rupiah. Laos ni sosohon ma tu sudi ruas ni huriatta asa tagarar ma pelian bulan tabe pelian permingguan virtual nata patupa di bagasta nang jaji imat tabe tuhat tama nama masu-masu parhepengon ni huriatta. Palimahon nama ulang tahun. Torok ni ruas ni huriatta nama ulang tahun di hari mingguan kurang na 32 halak. Parhalado dohok ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata nama dok di pesalmen onok plonom ayat 20. Pinuji ma debata naso manulakkon tangyaku manang asini rohana pe sian ahu. Songonima tikting namasa di minggutta sadarion hotima shalom. Pinangido ma tu ketua panitia pengadaan sarana parkir dohok dalan pasahaton. Oleh tema. Salam, Horas, perjoloma kami madam lihat itu paralado, nama ngelut gitu kami panitia, semacam memberikan informasi hasil rapat, doho progres kerja ni panitia, nauk terlaksana. Masalah pertama masalah rapot di hari Kamisi. Selama au panitia di gereja HKP Jaya odope rapok dau godang ro 70 halak. Jadi puji Tuhan mau lihat rapoti berdarah denggan. Saya do sebetulnya ipola di rapoti butuh pribadi. Imam menunjukkan adanya kebersamaan. Jalodon saya lihat mungkin suku-suku di roha bahwa bado tingkat kebersamaan ni kita Allah menyelesaikan pekerjaan non. Intinya sudah saya tolong bahwa pelaksanaan pekerjaan non harus berlanjut, harus diteruskan. Sudah saya tolong kita butuh jalan ini dengan keadaan sekarang kita butuh. Sudah saya tolong. Jadi mudah-mudahan mah untuk pelaksanaan anggonuk satu lebih tahu sudah dan ada belum susah. Songo dia pi, bakna songo dia liling selesai, tergantung di kita. Alai penting sudah satu bahwa ini akan terlaksana. Kedua, untuk dalam kesuksesan pelaksanaan, pertama ngajalo kami itu perhaladu. Asadok semacam penguatan organisasi kepanitiaan. Jadi di kami masukkan tuh amak pendeta tolong direvisi kepanitiaan non dengan motifnya supaya lebih bagus dengan melibatkan semua wilayah dan melibatkan sudah kategorial sampai termasuk posok terlibat di kepanitiaan dengan susunannya baru. Mudah-mudahan mungkin melalui situ wilayah ataupun melalui grup WhatsApp WA kepanitiaan ini akan dikirimkan oleh panitia. Saya mungkin selama suku-suku di ruas jalan itu mungkin timbul di rapot. Sebetulnya ide do dalenina. Alai memang bapak do mengalusi. Ale tampil kamu jo amang jo multimedia mulubui tampil kamu jo dalani si Rama ngapa tampil molo letak ngidalana kurasa bangga patarwe songon dah di balanga nima bisa bola habirang di gerejaon dengan luas buat sementara
akurasi nanti akan belakangan 570 meter persegi. Oma posisinya doh lebar ramai 1 meter, mudah-mudahan 2 meter mobil bisa no berselisih dengan tak terkendala. Oma dalani nasapingon. Doh arga mungkin salilingon amang inang. Aku kendala memang di kita panitia alana COVID memang kurang sosialisasi memang sudion. Biasanya sosialisasi adalah melalui pertanyaan. Udah tengah akurat, nyambuk sudi, sambung rasa ada komunikasi. Alai selama ada 2 tahun udah ngadong upama semacam komunikasi langsung. Perminggu terbatas, jadi memang komunikasi orang. Argana 4.250 meter persegi. Jadi diperkirakan mohon lebih lanjut anon bendahara menguraikan anggaran, diperkirakan anggarannya 2,4 M. Puji Tuhan, sudah kita mengemertang yang dalam terjadi. Tuhan menjawab doa kita pada saat COVID, tantangan. Apakah kita mundur? Tidak. Ternyata Tuhan menjawab doa kita. Masa COVID bisa kita selesaikan pembayaran walaupun melalui utang sebagian atau pinjaman, bisa kita bayar separuh walaupun masa COVID. Apa itu? Mujizat Tuhan memberikan jalan sama kita. Ayo mau lupa mana, mau pikiran dengan COVID baru bayar nama Jepang ruas baru katayon anon mulu nihataan uang bura-bura naro mungkin odo mulu alai ternyata tupari bet Tuhan itu sudah mulu ang hari tahu do ada niroha di kita sudah mudah-mudahan pada saat on ngatar bayar 50% walaupun masih dalam ada proses penitipan kurang lebih penitipan 400 juta lebih lanjut non bendahara berjelason. Jadi garis besar dah untuk pelunasan dibutuhkan dana kurang lebih 1,8 M. Dengan melihat di kalana kebetulan dengan proses pengadaan sama situasi jabat memberikan kelonggaran pasca pembayaran 50%. Bu kita bernapas bakna 2 tahun 3 tahun mulu bu 1 tahun mau lihat alai bu boleh tahu mulai lihat mudah-mudahan amang inang mungkin saat sonari dak terlalu tak pikir dope sedia do sebetulnya kebaikan di dalam tuh kita alai tempo 5 tahun ke depan mudah-mudahan dari dia mah kita dalam dengan fungsinya sangat dia mungkin dalam waktu dekat mudah-mudahan bulan ini dalam mungkin akan diperbaiki lagi baik bentuk pengerasannya asabui haidah sudah doh pabain layak untuk kita jalani. Sebagai informasi terakhir mungkin mulut ngape upama nana salah di hari panitia nah orang sosialisasi nah orang dia hamisnya panitia mungkin penuh keterbatasan doa manginang bang satu sama hitahun jala aku pribadi garansi ini panitia tidak akan berbuat macam-macam mulu adong sa panitia macam-macam aku pertama menitik kondison ini janji ke pribadi kedua mulong sa panitia macam-macam mbak na bertindak aneh-aneh mbak na pikiran dia aku perjul mundur dengan mengumumkan jadi macam-macam garansi ke pribadi untuk peniaton mudah-mudahan perdalangan untuk selanjutnya mungkin kalau kami aja waktu itu bendahara mengaparkan kondisi keuangan kita lebih terperinci mulai teh. Salam horas madihita saluhutna hame sian panitia titikyon
sebagai bendahara di ulaon nanaeng pengadaan dalan hita untuk fasilitas ni huriata hupasahat tami ma di tonga-tonga ta paladikion kondisi keuangan ni huriata khusus untuk pengadaan dalan dohot parkir. Naparjulu rencana keseluruhan dana nanaeng si papunguan ni huriata na pinasahat ni huriata tu panitia ima naparjulu untuk manuhor tano seluas 573 meter persegi dohot harga 4.250.000 per meter persegi. Jadi molo tahalihon jumlana 2.435.250.000. Dungi muse asa mardalan operasi kegiatan panitia dicoba kami manabahon 5% sian biaya pembelian tanah untuk biaya-biaya naso terduga jalanunga tekas walami kami di tiki pelaksanaan ima na parjulu naung hu banguk kami pagar na baru di pintu samping sebagai akses ta masuk tu huriataon ima salah satu biaya tambahan di luar pembelian tanah maka dipamasuk kami 5% untuk biaya lain-lain dohot operasional sekretariat ni panitia tak. Jadi total mai sudi dana rencana nanaing si patupaon di rencana ni huriat tahun jumlana 2.557.012.500 rupiah. Sian sudi rencana tai nunga merdalan jala pemasukan ni panitiata gudangna 680 sia juta 844.055 rupiah ima naro marhite janji iman akka donatur ucapan syukur dohot sian poti parasian na pinamasa di huriat tahun termasuk di pesta live streaming na tapatupa di tahun nasalpo dungui muse adong may pangurupion do man marhite penitipan dana manang pajulohon asa saut hita tu rencana pembayaran 50%. Jadi di jalo panitia do pangurupion marhite penitipan dana sian ruas ni huriata gudangna 574 juta 510.280 rupiah. Napa tuluhon tano naung tagarar tu pemilik tanah tu amang situa si jabat gudangna 1.200.000.000 nung atapasahat bi di bulan opat bulan naung salpu alai secara bertahap
ima tahap ketujuh pembayarata tua mangsi jabat. Jadi tano nasutagarar dope di amanami dohotinanami gudangna 1.235.250.000 rupiah. Ima nanaing si ulahonota marhite panitia marhite dos nirohata sude ruas ni Harapan Jaya HKBP Harapan Jaya dinalaho mangulahon akana porlu tu huriatta. Jadi penguma setabi jadi nakin nungata jalo dana tunai hasil ni huriatta sian marhite berbagai partisipasi ima 684 juta 814.055 rupiah ditambah mai nakin biaya penitipani alai penitipanon si Paula Kota don jadi termasuk don utang ni panitia tu ruas ni huriatta nama niptipon. Jadi sudi dana nana yang si pabungot tadi hari nama ngihut dimulai sian tikion sahatu hari nama ngihut sampai saya ulaon ni panitia na di tugason huria godangna 1.818.445 rupiah ima untuk pakeota manuhortano dohot paulakon akadana titipan. Jadi bolo taetong secara persentase ni ulau tahun molo ulau nong tercapai hira-hira 26% mai mulai sian tahun 2020 sahatu tahun pertengahan 2022 jala si jala hatta 76% naima progres nanaing siulaon nami panitia marhite pangurupion dohot dus nirohata sude ruas ni HKBP Harapan Jaya songonima nabuhi hupabuah hami tu amanami inanami nang sude hita na pengudison songon perkembangan sian rencana dohot realisasi keuangan ni panitia pengadaan jalan dohot parkir gereja HKBP Harapan Jaya mau lihat tema dihita partikian hupasa tami mamuse tua mang ketua panitia mau lihat. Jadi mau lihat ngadi pasahat amang bendahara kondisi keuangan memang mulo tapi kinakin angkai belegado pamana alai mulu sadar rohata dang na ulon na borati pos pason itu hari itu tahun boleh terpabung. Jadi untuk pengumpulan dana mungkin antara lain mau doh rencana bulesia hitamar pesta ilion huria alai sebelum sebelum tu bulesia mungkin akak kreasi nasing mulo adong pamana rencana kunjungan koramang paradiso pungan nama song nasirik tajalo sa kunjungan gereja nasing diharap pok kami doang hotik kanon lam beligadi ima mungkin naboi masalah pamulda ada proposal mungkin dalam minggu depan minggu ini akan dijilid akan dibagikan masalah janjiman
sudah main tagiaton. Mungkin sebelum pukul tutup, ada saya cerita pengalamanku. Mulu hal itu adalah amang mungkin huta galela, Oma Kalamahera Utara, nama Jorok tu Filipin, ya hampir berkujutusan, ada desa. Jadi gereja ini sahira bulat, belge. Mulu pini kira dosa betul lah bare kamu bangunan, hama alusnya lahi, gotong royong, mulu mulak sapolak mengangkat batu, itang gurung ngai baik kerajang batu. Songoni sudah, doa dana sudah, ima bukti kebersamaan bisa menyelesaikan semua. Mulu sadaro tamang, na putu padi, bayan itu amni, na morado tuani. Saotik pes kucur hodonnya terselesai di asal mapos rata. Ima usus ya kami sepanitia, mudah-mudahan mulai ada tupungan ina nama bayan. Mungkin agak kemajuan melalui bajar imati tisa kami melalui perladu melalui matu kita sudi salam. Tapuji Tuhatta meredehita sian nomor 770 ayat sere dohot udutna laos bisa mata papungu pilihat tanah paljuru doh na padua. Oh
tutu ali Tuhan debata amanami topot mahami di bagasan no bason marhite-hite padonganio ni toddim asa dinamanangihon sian hatami hami boy takas humoto hami jalawatu si hami ahado na pinangido ni hatam di hami sadarion asi maroham ali Tuhan disodo hami akan tinubus ni mudarmu nungarade hami manangihon hatam makuling mahwali Tuhan jalo matang yang nami mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus oloy mapangiduan nami asiroham amin. Shalom madita amanginang na marminggu di bagas garejaon dohot na marminggu di bagas tabe manang di dia pehita mabege hata nitu hata sadarion saya di pasu-pasu tu hata mahita salutna horas madita salutna barita nauli nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion ima minggu eksaudi dibuat dosian pesalmen 10 ayat sada sahat rodi ayat onom tapai hutihut ma asa hujahahami songonon ma didok disi sai tangi ma hasitongan ale Jehovah tangihon ma alu-alukon sai tarehon ma pinggolmu tutangyakon sian bibir naso marpangaci sai dapotan uhum ma au sian bohim sai ditatap matam ma hasitongan nunga didodo ho rohaki ditikir ho bornginai dilala ho doau HP dangadong jupakko hupopomi doaka pikiraku asa unang mangalaosi pamangaku saya merjaga doau dilaka-laka ni jolma si pangarupa di aka pabahenan ni jolma dopak hata ni pamangammu sai diihut-ihut lakak kudo aka bugasmu dang mau raor pangalakakku sai hodo hupa jauh-jauh ai dia lusi hodoau ale debata sai tarehon ma pinggol mutuau tangihon ma hatakon ido sahatna dihamu amanami inanami ruas ni huria ni tuhata ra mungkin heado tabege hata nama dok susah melihat orang senang dohot senang melihat orang susah. Susah melihat orang senang dan senang melihat orang susah. Buasa boy terjadi hal nasongoni di pardalanan ningolu ni jolma. Boy doi bana susah di keberhasilan ni halak. Dakslas rohana rupani ala berhasil halakan. Managdang sonang rohana ala berhasil halakan. Alai gabe susah ibana memikiri amang buasa bu ibana berhasil. Ay terus dia hurai ay nabuhamay. Pitor gudang rupani di karang. Dicari akak na asing muse. Ima ngolu ni jolma sebagian di Portibion. Alaya dong do halak las rohana molo berhasil donganna. Ala dihilala ibana bah naboy dua haduan dapotan molo berhasil ibana. Boy dua taruli. Boy dua mengecap keberhasilan naik. Alani las rohana. Dangga besogo rohana manang dangga be iri ibana.
alai bahkan doh tiba nama kamulia tehon tu debata di keberhasilan ni dongan. Adong do manang piga gobaran di panggul miton ni ngolu ni jolma di buku bibeli ala danglas rohana di keberhasilan ni donganna. Na parjolo ima ditiki napasahat pilihan. Isi teh manginang. Siabel do sikain. Marhamaranggi doon. Sada do bapakna, sada do makna. Alai dina berhasil si Abel pasahat pelean tua dopan di debata ala di pasahat ibana pelean nai sian lasni rohana sian hapur sian nama ngolu jala dipilit na dumenggan di pasahat tu debata di panadayon na di pasu-pasu di debata dungi di jalo Tuhani matong pelean ni berbeda matong tu pelean ni sikain dang di jalo di patak pilihan. Itor adon terjadi. Itor adong ma iri sogo marohana dungi dipikiri ma hal na jahat laho mamudu nangpe anggina nangpe sabutuha do saama saina alai aladang hobar tu keinginanna pitorodo ibana lau mamusa angkinai dipamate ima ala adong iri susah melihat orang senang melihat orang susah dungi dia mesti terjadi di bibeli pinopar ni si Jakub. Adong anak hasian Naima si Joseph. Pitur adong ma iri di aka abangna 10 halak. Dang terima nasida dina pinabuana nipi ni aka nipi ni ibana tuaka hahanaon. Itu rahado na tubuh baitur dipamasuk ibarat tu godung dak cukupi baitur digadis ibana muse ahama banina kiningan iri molo iri negatif do dak ya rupani positif jala akahal naroa do tubuh molo adong iri di bagasan roha. Dungi saat mahita tu bagasan turpuk sadarion. Buasa si David pasahat pangiduan na tu depata. Ibana pe mangadopi tantangan hamaolod do. Bahkan neng dibuat hosana neng dipamate ibana. Ala iri tong si Saul. Buasa iri ala nyata he bana iri ala dung monang halak Israel marhite si Daud maralohon si Goliat nabolon dungi pitor disambut akaparupuan ni halak Israel ma marhite-hite si air ni Ede manotor nasida sambil marede aha isini siar ni edenai ninna meribu-ribu do ditaluhon si Saul alai marloksa-loksa do ditaluhon si Daud ninna oma mabaen pitor garama rohana pitor iri maibana bah ngagabe si Daud HP gabe di papuji-puji HP audo raja audo namanguluhon HP gabe ibana di papuji-puji akaparupuanon ninna rohani si Saul
iri maibana dungi disakapi ma hosani si Daud nang dibunuh ma marsikor ma si Daud melarikan diri maibana iko mertabuni maibana menyingkirkan asa unang dapot dilele si Saul rapdo takaparangan naibana mertabuni maibana humasusa maibana danga dong beke tenangan di ibana HP bersama dona sida laho berjuang memperjuangkan kemenangan di bangsa Israel alani irina kiningan gabe hapus masudi akka ulau nadenggan napi natupani si Daud marhitena dia balang rupani si Goliat gabe mate jalak buasa boi maholan marhitei ala mangasahon debatado si Daud ubay na boy ibana marhamonangan dang alani abalang nai daong alai alana debata mangurupi debata menyelamatkan debata madongani ibana gabe boy ma pitor sahagi dihan tuar gabe terhona so mate alani padonganion ni debata dihalak nama ngasahon gogo dohot huaso ni debata di bagasan panggul mito ningoluna imana tarida di bagasan turpukon alani dilele ibana kuma susah gabe boy ibana gabe dang marhasonangan tuisen nama haporusakku anggo jolma dang boy haporusakku di narohana dang adong tuk paluahon au daso holan debata pangalualuaku dina mengadopi tantangan nahwadopion mengadopi musuh ima si Saul nama musuhi ibana nang pesoadong hasalaan ni hahurangan ni si Daud alai holan alani iri nak kiningat ido mabain gabe humasu sama ibana disakapi hosana songo dia do ibana menyikapi nama sai dituduhan manang ditindakan ni si Saul maradopon ibana bohado tindakan ni ibana taida nak kiningat diso tindakan ni si Daud ro ibana marsoba tu debata martangiang ibana ido bana indok nak kiningan saitangi ma hasitongan ale Jehoba tangihon ma alu-alukon saitarehom ma pinggolmu tumangiakon sian bibir naso marpangaci bibir naso marpangaci pamangan naso marpangaci alai di bagasan kejujuran di bagasan dalam lomoni rohani debata si Daud bahwa nakiningan hola debatado ditada ibana gabe hakim na adil di bagasan ngoluna na adil situtu na berpihak tu halak jolma nasitong tidak berpihak kepada orang yang bersalah ido debata nang pesotarida ibana alai diboto debatado ise do nasitong ise nasala ise do si belaon ise do nagabe si bebas sonoton si hamonakonoton ditada ibana do hakim na adil anggo hakim na diportibion boydo meoleolate boydo alani didorong dohot sinamot gabe boy peol keadilani dang belurus hobar tunannya turhon ni debata di bagasan keadilannya alani dang maporus si Daud tu akka hakim na di portibion manang tu raja na di portibion ale raja penguasa na adil seadil-adilna ima debata Jehoba ido bandido ibana na kiningan sai daputan uhum maau sia bohim
Saya tatap matamma hasitongan. Jadi dang boy rupani bersilat lidah dia dopan di debata. Na jujur ido, na sitong ido. Ido tuakan asongon ido berpihak debata. Nang pesotarida ibana. Alani ido ubay nagabe tortusisi daw. Lau marhaporusan pasahaton isi ni rohana keluhan na nania dopan na suboy bay bana marha hasonangan alani pangalilion ni si Sauli hola debatado di itada ibana pargogo na so hatudas na mampu lau patuduhon keadilani di bagasan nguluna ai akabangsoy pe ngase berpihak sebagian turajai lau mamunu ibana dohot akaparanganna alanima hola debatama pangodingan diau hola debatama pangurupi diau hola debatama nama dongannya hola debatado naboi mangurupiau alani tusima amar poros dia lualuhon ibana ma jala di patorang ibana ma bahwa ibana tetap lurus dangadong na asing dipikiri diulahon ibana ulau na denggani ima lau mabain marsangap debata jala seganup di pangulona tetap ibana menghadirkan manang mengikut campur tangankan debata upay nama lua ido na taida nakiningan di bagasan turpukon alani dia ya tulu nakini dido ibana ma nunga didodo horo haki ditikir hodo borngin nai dilala hodo au HP dangadong jupakko hupongan pangi doa pikiraku asa unang mangalaosi pamangaku omma kejujuran ni ibana bahwa dung disulikit debata ngoluna ditiki borngin nai ditiki peak ibana dikoreksi debata diparohahon debata ngoluna ditiki istirahat ibana sonang malap gogo disimak dinilai debata ibana disimak didok nakininga disi takas danga dong hasalaan lias do ibana sian aka ulaon hajahaton danga dong lipe di hati hai hasalaan ma alani didok ibana mamuse sai marjaga doau dilakaku di jolma si pangarupa diaka pabahenan ni jolma dopak hatani pamangam jadi di pajamut ibana do dirina jangan sampai membalas dendam ibana tu sisau ala diboto ibana dan hakna untuk membalas kejahatan dengan kejahatan ido adong di pikiran najala ido dihapor siai diyakini ibana di pardalanan ni nguluna au dang boy menghakimi halak dang tugas sui alai tugas ni debatadoi dung di bereng jala dang olo ibana ma baloson bahkan didok nakiningan tok molo rohani jolma sasitongna baikon dibalos sodo akan aja hati imak keinginan ni jolma aitor biahu roi bena nina rupane baitor dialo doyate apalagi makatai rupane itor nang bohah roi bena itor dia horwa bodoh terjadi songni ale ibana dijaga do pamanganna dijaga do pangalakana alai mardala do ibana tetap di koridor di hatani debata ai didok ibana nakiningan sai diihut-ihut lakaku do akabogasmu dang marsaur pangalakaku tu hagiot ni daging na di portibion di pajamot do pangalakana alai mardala do ibana di dalan lomo ni rohani debata mardalan ibana di hatani debata do nagabe diihutton ibana
hata ni debatado na ditangihon ibana gabe boy ibana malua sian akka pangalaka naso hinalomohon ni rohani debata ala tetap do ibana dituntun jala tetap do dileon nguluna hobar tulomo ni rohani debata dang dibaloscon ibana najat alo ni dajat alai dipatupa ibana do ulau na denggan hohom do ibana alai tuise do ibana pabutohon holan tu debata jala tu debata do ibana mangalu-alu di do ibana saya tangihom matangi aku ale debata Jehovah saya tarehon ma pingolmu jala tangihon hatakon omma di pasahat ibana keluhanna tu debata Jehovah asa debata Jehovah na mangurupi na madongani ibana manogu-nogu ibana jala menyelamatkan ibana ala ibana porsea situtu dikuaso dohot hagugoon ni debata holan marpang cadean tu debata do ibana jala porsea tu debata do ibana ido bana ido komuse di amsal ate amsal manang di podatolu ayat 5 pasahat madalanmu tu Jehovah jala hapusi ibana asa ibana paturehon ido di bagasan di benak ni pikiran ni si Daud di pasahat ibana pergumulan na tuadopan di debata pergumulan nama ceberat jala diramoti debata do ibana ditogu-togu debata do ibana diiring-iring debata jala diselamaton ido nagabe di patuduhon turpuk taon jala tiruan nadenggan contoh nadenggan naeng gabe tiruan di bagasan ngolu ni akana porsea jala Tuhan Yesus sadiri pe dina mangadopi si taonon nai ibana paru kilon nai ibana dilicingi ibana humasusa ibana ditijuri ibana dileai ibana ado dibayan Tuhan Yesus tindakan lau mangadopi martangiang didok aidang diboto nasida aha nabi nai naside tangiang dok asa boy margogo mangadopi parukilon tangtangan hamaolon manang aha pe diperhadapun tungolu ni halak na porsea di Tuhani jala tungolu ni halak na porsea di Tuhani si ihuton Yesus Kristus jala idut tiruan contoh songon halak Kristen hita naung tadok au porsea di debata Jehovah au porsea di Yesus Kristus au porsea di tod di porbadia ido naing toktong ingotota ibana manogu-nogu hita ala nunga diselamatok kita nunga dipalua hita nunga di ai kita gabe aka anak na hinalomona songon biji mata ni debata hita ai didok di hati dakon si Daud do di ayat walui di pangiduan na itu debata Jehovah dido ibana songonon say ramoti maau songon anak ni mata say odingi maau dilinggoman ni akka habong mi maradopon parjahat akka nanaeng mangagwaw maradopon musuku akka nama mocong mangarohai au manang songo dia pekuasa ni musuh nanaeng mga musuh ibana nanaeng mangarohai ibana ngocong-ngocong nasida berkuasa lau mangaleksehon ibana alai rodo ibana mangido tu debata say ramoti maau songon biji ni mata wado biji ni mata hita mat simalolong taon nakamanginang molo adong rupani abu sautik perupani tu si malolong tai itu sikap do hita lau mangapus talinggo mido si malolong tai asa unang hacitan tajaga betul-betul doi asa unang acitan ibana jala adong do pelindung di si malolong tai di baen tuhat tai di topa alani argana si malolongi los ido di patuduhon di hangoluhon si Daud
di bagasan pakilalan na marado po debata dianggap ibana songon biji mata anak ni debata na ikon linggoman na do ibana na ikon jagaon na do ibana na ikon ramotan na do ibana sianak kamusna gabe boy ibana selamat jala ido na pinatuduhon di bagasan tikion asa ido naeng gabe tiruan nang dihita naeng gabe daud masa kini hita ketika roh akahamolon parukilon tantangan diperhadap petu hita kita tidak terlepas dari segala tantangan ido tahya kamangina sairodo marsikat soringaha parukilon sitaonon arsak ni roha las ni roha alai buasa dipatupai asa saya toktong tapa jamot dirita toktong hita patupa komunikasi na dengan rapdo debata di parsaurata di bagasan tangyangta asa di tangyangta hita margogo mengadopi akan nama saya songon si Daud gabe mampu ibana margogo dang madabu ibana tu bagasan dosa di parukilau nai dang di baloson ibana na jahat tu na jahat langsung nido hita songon akahala Kristen naung siuton Yesus Kristus naso jadi hita mabaloson akana jahat tuakana majahati hita tuakana marsogoni roha na boleh jadi do songon nanya dopan ni si Daud mangulahon na denggan ibana alai boydo gabe si sogo akana mangulahon na denggan alai unang magabe mudur mangulahon na denggan tetap maju terus pantang mundur hobar tulo muni rohani debata ai tetap do debata mata ni debata mangalinggomi hita mangkokop hita laho mangalinggomi hita di bagasan pardalanan ninggulu tahun memang saya rodoi di pardalanan ninggulu tahun jala ima proses ni akan aporsea asa ditiki di portibion di sege asa lampita asa boy hita sahat Tuhan ngoluan naung pinaradeni Tuhata Tuhan Yesus di naung borhat ibana ta peringati na di hari Kamis rupane Tuhata Tuhan Yesus manaik tu Banua Gijak mempersiapkan tempat tuhalak na setotong setia porsea taat mangoloi di hatani debata di perdalanan ninguluna naso menyingkir ibana tuhabirang doh tu siamun ale tetap ditustus di dalam lomoni rohani debata halak na saya toktong memperjuangkan haporsiaonna di bagasan nguluna di portibion ido nguse nasahat Tuhan nguluan nama noktong naung pinaradini Tuhata Tuhan Yesus alanido laos di topik ni mingguta sadarion didok disi ditangihon debatado jauh-jauh ni akka partigor ditangihon debatado jauh-jauh ni akka partigor jala minggu eksau di nomor lapatan imasai tangihon maswaraku aleja hoba jadi kudok nak kiningan berpihak do debata tu halak na bonar marroha na saya tong merdala di dalam lomoni rohani debata berpihak do debata tu halak na saya tong mangasahon kuaso dohot gogo ni debata di bagasan panglumito ningoluna jala dang di pasobui mago manang mate buti alai di leodo pengharapan namangulu halak na saya tong di bagasan habengeton laho manaon saluhut akan masa na di portibion di perjuangan na di portibion baik i dia ka ekonomi manang di dia perupani boy di perhadap potu hita alai buhado hita menyikapi akka parsoriotai ta jodo Tuhani campur tangan molo tajo campur tangan Tuhani pasti ibana ikon manangi hok kita tahapor syai mai toktong mahita rade maju guarni Tuhani saleleng mangulu hita di portibion asa anggiat toktong hita marhamonangan hobar tulong muni rohani debata tuhata ma toktong namar gugui ho kita marhite to dinai asa anggiat monak kita maralohon sibulis pangagui manangaha penamasa di nguluta gape boy hita marhasonangan mardongaton Tuhani amin.
Mau lihat tema di huali Jehovah di bata aman nami. Na pangalehon kesempatan no Tuhan sadarion marparsaura kami rapdoto. Nung aku biga kami hatam Tuhan. Pengalaman hidup nani adopan ni Raja Daud. Dina mangadopi akahamalon parukilon tangtangan di mana. Dina dimusuhi halak ibana soalani hahurangan na soalani dosana. Holan alani iri. Gabe ikon susah ibana li Tuhan. Alai tarida di sial li Tuhan tu dia do ibana mapurus dina masa kena songoni. Tuhodo ibana marhapurusan, tuhodo ibana mangido pangurupion, Allah hodo de batana adil dan jujur di bagasan ngulu nami. Ajari mahami toktong songon si Daud na toktong menjalin hubungan erat rap dohoto di bagasan ngulu partangyangon na say toktong berkomunikasi rap dohoto na patuduhon napas kehidupan ni akan porsea ima marhiti tangyang asa toktong hami pasahat diri tuhawali Tuhan sayurupi ma salhut akaruasmu naung majalo hatam sadarion na boy marpos ni roha marbengit ni roha mangadopi akan masa di portibion dohot dia kana borat huadopi hami tarlumobi ali Tuhan di pengadaan ni dalan na naing sipatu paun nami naing do tarida ho Tuhan di ulaon na pinatupan ni huriamon dang ulaon ni jolmai alai ulaon mu doi Tuhan arta na pinasahatmu artam doi Tuhan pasu-pasum doi na di palumihoko do Tuhami alani ajari mahami Tuhan lau mamake lau pasangapo guarmu na badiai asa marhite akka pasu-pasum na kujalo hami huboto hami Tuhan makka mulia Tuhan itu julum gabe tarpatu pahami akka ulau na dengan lau pasikopon nak kanarikot di tonga-tonga ni huriami pasu-pasu ma karuasmu dia ka ulau na pasu-pasu akan naniulain tangan nasida leon berkat-berkat tu saluhut ruas ni huriam asa anggiat marhite Tuhan lam ringgas hami maka mulai tentu julum marhite na ulur radi hami Tuhan pasahaton tanggung jawab nami dina huta dahami akadinga dibasam pangaramotionmu hipas hami di loso hami mangulak kaulon nami boy hamili Tuhan lau badalani ari-ari ngulu nami danggugu nami Tuhan holan asini roham di alani ajari mahami lau mangatusi pasu-pasu nang karuas ni uriam namar ulang tahun saderion baik ulang tahun perkawinan songni nang ulang tahun tabani umur say leon madinasi dalas ni roha dohot hai pason gajang ni umur lau mang muji pas nangapon guar muna badiai ruas ni uriam nasuboy Tuhan rap marpungu hami di bagas ceromon ala ni parsahiton napea mungkin di rumah sakit dohot di bagas nasida manang akan nama rukil nasida say homa nama masu-masu nasida salhutna leon hahipason diaka nahurang hipas leon napalapul tu akka na di bagasan si tahun homa Tuhan namanggonggo pami tangihon ma Tuhan pangiduan elelek nami todopanmu mangasahon gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus oloy mapangiduan nami hobartolomu ni roham amin. Marede mahita los tapasa mapiliata tujulu Olor nado bangun
Tuhan tu ado pani debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut sileh-leho na dengan dohon nasau libasa na mauli utus. Hupa saat kami masih anani lehon mitu kami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabi wap na hucus di sulum. Pasu-pasu may darara moti asa hupar hasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tongan-tongan huriam dohot deportibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileh-leho mitu kami. Asalam girgir kami madok mau lihat tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomuni roham di bonotongon song na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangagu. Hai ho pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama hita disodakon Tuhan de batama buhina tuhita jala asima rohana midahita didopakon Tuhan de batama buhina tuhita jala di pasaur honma damena tu to ditabe.